Nyob zoo cov phooj ywg na, tag kis sawv ntxov no yog kuv yuav rov qab coj peb mus kawm roj tshuaj txuas me nyuam siav thiab nws yuav muaj pes tsawg yam na. Peb tus thawj hlob no, no kuv yuav coj peb mus saib ze seb nws yuav zoo li cas na. Qhib qhov rooj, qhov rooj nyob tom no. Ib pliag tso. Cov no na, hnub ib kuv twb tau thaij peb saib lawm na. Cov no ces cog ces nws zoo li no. Maj mam thaij kom peb thiaj pom tseeb na. Zoo li no na. De no, Koob thaij, muaj ntsis chwv hauv no pom tsis tshua zoo na. Kuv de ob peb nploog, peb mam mus saib nrad na. Cov no, cov no caj caj hmab os. Cov no peb hu tias tshuaj txuas me nyuam siav no ne. Peb rov qab mus nram tsev, peb yuav mus kawm tsob no seb zoo pes tsawg yam tshuaj. Mus, koj yuav nrog tos yawg de txiv nkhawb rau los? Peb saib txiv nkhawb pem no. Yog kuv txiv nws tab tom de txiv nkhawb na. Ces wb yuav mus lawm no. Koj no yog, neb koj mam lawv qab los. Yog neb no txiv nkhawb tas yog neb los. Cov no peb cov puv luj. Qhov no ces nyob rau peb qaum tsev na. Taug txoj kev no. Kawm tsob no ntag, tshuaj txuas me nyuam siav. Tab cas kuv lub koob thaij pom daj daj zoo. Nej pom zoo kiag yam tus tshuaj no. Cov no mas me ntsis caj hmab no na. No na, kawm Hnub no mas ib zaug no peb yuav los tham txog tus tshuaj no. Tus tshuaj no mas peb hu ua tshuaj txuas me nyuam siav, ib txhia mas hu ua tshuaj yeeg no na. Mas yog hais tias yog muaj me nyuam qaug rau hauv plab, muaj me nyuam nyob hauv plab es qaug, ho tsis hnov me nyuam siav mas muab tus no coj los ua xyaw tes noj. Yog hais tias mob yeeg mas muab de, yog mob yeeg los paub tias mob pob txha mob ib ce mas de tus no coj los muab tsoo mom nyoos muab coj los zaws txim ntiv tes ntiv tes taws tej nkaug los puav leej zoo. Ho yog ho mob o ua rwj lossis ua npuag tej los muab de coj los tsoo mom nyoos muab xwv sov so qhwv los puav leej zoo, zoo ua peb yam li ntawd na. Tus tshuaj txuas me nyuam siav no na. Zoo peb yam li. Dab tsi tias? Tshuaj txuas me nyuam siav ne. Tshuaj txuas me nyuam siav thib ib. Tshuaj uas qhwv o ne. Qhwv os, qhwv mob rwj lawm, mob faj lawm, yog ho nyob nyob nws ho lam o, ua li ntawd ne. Zoo mob yeeg muab coj los tsoo, mob yeeg mob ib ce muab coj los tsoo zaws ne, tsoo zaws txim ntiv tes nkaug, ntiv taw tej nkaug, tso ntshav hau nkaug hauv paus rau tes rau taw ntawd tso ntshav ntawd ne. Muab ntaus muab tsaws. Zaws, yog zaws mob yeeg mas de ntau zog, de ntau zog saum no de li ib niag tes hov loj hov ntau los coj los tsoo zaws. Ho yog tias ua tshuaj txua me nyuam siav tej xwb mas de kiag tej nyuag ntsis no los sis tej nplooj no, muab xyaw qe, ua xyaw nqaij puas tau? Ua xyaw nqaij mas ib txwm cov laus tsis ua mas. Ua xyaw qe, ua xyaw qe xwb mas, ua xyaw qe thiab tsau haus xwb mas. Ua xyaw qe muab lub qe coj cub ib lub os. Ua xyaw muab de coj ib yam li yog qaug sav me nyuam ces koj saib koj tus me nyuam muaj tsawg hli ces koj de tsawg nplooj xwb mas. Ua li thiab puas yog? Koj de tsawg nplooj, koj saib koj tus me nyuam muaj tsawg hli ces koj de tsawg nplooj coj los ua xwb. Koj de cov laus laus de lub ntsis, de cov mos zog rau tom no xwb os. Yog cov laus laus mas, cov laus laus lawm mas ib yam li thaum me nyuam muaj 8 hli 9 hlis mas koj de yim nplooj cuaj nplooj mas haj ib yam li cov qe tsawg cov tshuaj ntau haj noj tsis tshua tau ne. De coj los ua li ntawd ua noj ne. Mob rwj, mob rwj, muab de tau li no los ces mob rwj, mob faj los cia de ib no ces muab tsoo qhwv. De li no coj los tsoo, de tab de ntau zog saum no muab tsoo tsuag tsuag mos nyoos, xuas roob riag tsoo mos nyoos tom no tuaj ces muab xwv sov so qhwv. Muab xwv sov so, puas tas tsuag cawv tej rau? Tsis tas tsuag kiag li, cia li qhwv xwb. Li no peb cov phooj ywg na, thaij tshuaj zeb peb saib ib zaug thiab. Yog leej twg tsis to taub qhov twg no los koj tham hais tias yog tias lawv ho muaj mob ntau yam dab tsi qhov twg tuaj mas kwv sau ntawv tuaj rau hauv ko tuaj nug kuv mas paub txhua yam na, ntau kawm tsis tag. Ntau phooj ywg na, peb soj qab kawm na. Tus tshuaj tseem tseem tshuaj, tseem tseem, cov no ua cab hmab tsaws sub niam. Cov no yuav cog cas thiaj ciaj cov no? Ces koj mus tu kiag cov hmab laus me ntsis coj los ces koj txeev coj los cov hmab laus, cov no cov ntsis xwb, cov hmab laus es koj coj los faus ces nws ho txawj ciaj mog. Cov no lub ntsis yog. Cov tshuaj nplaim noob taub a. Ntawd cog tau ib tsob, tsob ntoo lawm yog tsob qhov rooj. Nej peb mus lov ntsuag pem Hmoob peb pom hmoob ntau, cog tau ib tais loj, cog phiab yog peb lub phiab no ib phiab. Cov no na, tseem no. Qab nplooj, qab nplooj. Qab nplooj mas dawb dawb ntsuab xwb. Yam tshuaj txuas me nyuam siav mas ob yam os, yam no mas yam plawv txaij, muaj ib yam mas yam uas hmab muaj ntsis tuaj plaub, nplooj muaj ntsis tuaj plaub, yam ntawd mas tseem ua tiag zoo dua yam no thiab na. Muaj ib co tuaj plaub, muaj ib co tuaj plaub, nplooj loj zog saum no. Nplooj loj zog, nplooj tuaj plaub, nplooj loj zog saum no. Thaum ub kuv cog huv pem ko tiag tab. Saib kom zoo, kom pom tseeb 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 na. Nej saib leej twg pom tseeb ces tsis tas saib los tau na. Tshuaj ces peb paub ces zoo peb yam na. Ib yam li ntawd. Koj tsis de tus tshuaj mob siab mob ntsws coj los qhia. Zaj, peb kawm tus tshuaj mob siab mob ntsws thiab zoo cas ne. Tshuaj mob siab mob ntsws xav paub na. Txiv Nkhawb pom dab tsi rau no? Thaij kuv ob tug me nyuam nej saib ne. Niam, tus no tus hlob, tus no tus yau, tus no txiv. Saib tshuaj los li no xwb na, peb lwm zaj peb mam sib cog kawm dua na, yog leej twg paub zoo ua pes tsawg yam ntxiv los muaj lub siab dawb xav qhia kom peb paub los nej kuj txwm sau ntawv rau hauv qab na. Tab sis sib cog kawm kom haj yam paub siv cov tshuaj no tshaj, ntau tshaj lawm tod thiab. Tshuaj no yeej paub tias yog zoo tshuaj mas yuav tsis yog ib yam, yeej yuav zoo ntau yam na.